Yo siempre creí que el amor era como una copla flamenca, ardiente, inevitable, y capaz de quemarte el alma sin piedad. Hasta que vi a Héctor besar a esa mujer en la fuente de los Caños del Peral, con la Alhambra testigo muda de mi traición. En ese instante, supe que todas las letras que le había escrito no eran para ella, sino para el vacío que él dejaba en mí cada vez que fingía no verme. Pensé que nuestra historia era de esas que se cantan en las cuevas de Sacromonte, con el eco de las palmas y el rasgueo de la guitarra marcando el ritmo de un deseo prohibido. Héctor y yo nos conocimos en el Baraca, ese antro escondido en el Albaicín donde los gitanos y los bohemios se mezclan como el vino con el tabaco. Yo era Mario, el chico de 28 años que garabateaba versos en servilletas empapadas de cerveza, soñando con ser el próximo Camarón de la isla. Él, Héctor, con sus 32 años, era el solista que hacía vibrar las venas de Granada con su voz ronca, esa que parecía nacer del mismísimo Genil. Al principio, todo era un juego de miradas robadas entre acordes. «Escribe algo para mí», me dijo una noche, con los ojos brillando bajo las luces tenues del tablao. Y lo hice. La primera canción, Suspiros en el Albaicín, hablaba de un amor que se escapa por las callejuelas empedradas, de cuerpos que se rozan en la penumbra sin atreverse a tocarse del todo. Él la cantó en su primer concierto en el Sacromonte, y el público enloqueció. «Es como si hubieras visto dentro de mi pecho», me susurró después, su aliento cálido contra mi oreja mientras compartíamos un cigarro en la terraza. Esa noche, en mi cuchitril de la Cuesta de Gomérez, nos besamos por primera vez. Sus labios sabían a absenta y a promesas rotas, y yo me perdí en él como un río en el mar. Pero Granada no es una ciudad para amores fáciles. Aquí, el peso de las tradiciones cae como la nieve en Sierra Nevada, hermoso, pero asfixiante. Mi familia, con su devoción católica y sus raíces en las huertas del Genil, me había educado para ser el hijo perfecto, ingeniero, casado, con nietos que llenen las fiestas de la Virgen del Rosario. «Eres un hombre, Mario, no un maricón de esos que bailan en las discos de Madrid», me espetó mi padre una vez, cuando me pilló con un libro de Lorca en la mano. Héctor, por su parte, cargaba con el estigma de ser el artista gitano, que había roto con su clan para perseguir la fama. Su madre, una cantaora de fuego, lo maldecía en cada llamada: «Vuelve al barrio, hijo, o acabarás solo, con el diablo por amante». Nosotros, en cambio, éramos nuestro propio infierno discreto. Vivíamos en un piso compartido en el Realejo, con vistas a la catedral que nos recordaba cada amanecer lo que no podíamos ser. Él salía a conciertos, yo componía en la penumbra, y por las noches nos enredábamos en sábanas que olían a jazmín y sudor. Le escribía canciones que eran confesiones veladas, corazón de fuego, que arde sin llama, sobre cómo su tacto me incendiaba sin quemar. Él las cantaba como si fueran suyas, y yo aplaudía desde las sombras, orgulloso y roto a partes iguales. El primer golpe llegó sutil, como el viento que sube de la vega. Una noche, después de un bollo en el Zambra, me presentó a Laura. «Es mi novia de toda la vida, Mario. Viene de Málaga, pero ahora vive aquí por mí». Ella era todo lo que yo no, rubia, risueña, con un vestido que ondeaba como las banderas en la feria. Lo besó delante de mí, y él no se apartó. «Somos amigos, ¿verdad?», me dijo con esa sonrisa que me desarmaba, mientras yo tragaba el nudo en la garganta. Esa noche, solo en el piso, rompí la guitarra que había heredado de mi abuelo. Las cuerdas chasquearon como venas cortadas, y lloré por primera vez desde que lo conocí. Pero el amor, en Granada, es terco como el olivo. Seguí componiendo para él. Lágrimas de luna, sobre un amor que se esconde en la noche para no ser visto al alba. Él la grabó en su disco debut, y el éxito llegó como una riada: radios, giras por Andalucía, fotos en el Ideal con Laura a su lado. Yo era el fantasma en las letras, el que firmaba con un seudónimo, el susurrador del Genil. Cada vez que lo veía en el escenario, cantando mis palabras con esa pasión que una vez fue mía, sentía una punzada que no era celos, sino algo peor: resignación. Las semanas se convirtieron en meses de silencio cómplice. Él llegaba tarde, oliendo a su perfume y al de ella, y yo fingía dormir. «Te quiero, Mario», murmuraba a veces, deslizándose a mi lado, sus manos buscando las mías en la oscuridad. Y yo lo creía, porque ¿qué otra cosa podía hacer? Mi terapeuta, un viejo judío del Albaicín, me decía: «El amor propio es la única copla que no se canta en dúo». Pero yo no escuchaba.
En cambio, escribía más, Sombras en el Sacromonte, sobre un alma que se pierde en las cuevas por miedo a la luz. La presión crecía como la niebla en el Darro. Mi hermana, Carmen, me confrontó una tarde en la casa familiar, mientras pelábamos patatas para el gazpacho. ¿Qué te pasa, Mario? Pareces un muerto en vida. Le conté todo, en susurros, con el miedo de que mi madre oyera desde la cocina. Es pecado, hermano. Pero si lo amas, lucha. O déjalo ir. Sus palabras se clavaron como espinas de cardo. Esa noche, en el concierto de Héctor en el Auditorio Manuel de Falla, lo vi dedicarle una canción a Laura. Era mía, Ecos del Corazón, sobre un lazo invisible que une dos almas. El público aplaudió, ella lloró de emoción en primera fila, y yo, desde el fondo, vomité en el baño. El sabor amargo de la bilis mezclándose con el del vino que había bebido para anestesiarme. Aún así, seguí. Porque en Granada, el amor es como el flamenco, duele, pero no separa. Compuse Viento traidor, sobre traiciones que soplan como el levante, y se la di en un sobre arrugado. Él la cantó en privado, solo para mí, en nuestra terraza con vistas a la Alhambra. Eres mi musa, Mario. Sin ti, no soy nada. Me besó entonces, con urgencia, como si quisiera borrar a Laura de su piel. Y yo lo dejé, porque en ese momento, el mundo se reducía a sus labios y al eco de mis propias mentiras. Pero las mentiras tienen patas cortas, y Granada es un pueblo grande disfrazado de ciudad. Un amigo común, Pablo el fotógrafo, me envió una foto robada, Héctor y Laura en la playa de Motril, riendo, con anillos en los dedos que no eran de compromiso, pero dolían como si lo fueran. Lo siento, tío, escribió. Yo borré la imagen, pero no el dolor. Esa noche, solo, caminé por las calles del Albaicín, las luces de los faroles parpadeando como ojos acusadores. Me detuve en la Plaza Nueva, junto al río, y grité al Darro, ¿por qué coño no puedo odiarte? Un viejo paseante me miró, meneando la cabeza. Porque el amor es el peor vicio, chaval. Y tenía razón. Al día siguiente, compuse Adiós en silencio, la canción que marcaría el principio del fin. No se la di aún. La guardé como un arma, sabiendo que un día la usaría. Mientras tanto, la vida seguía su curso cruel, conciertos, sonrisas falsas, y noches en las que Héctor me buscaba a tientas, susurrando disculpas que yo aceptaba porque el vacío sin él era peor que el dolor con él. Mi familia notaba mi delgadez, mi madre rezaba más novenas, y yo me hundía en el tabaco y el vino de la Alpujarra, componiendo versos que nadie oiría. El dromo de la rutina se rompió una mañana de octubre, cuando Laura anunció su embarazo en una cena improvisada en nuestro piso. Vamos a ser padres, dijo Héctor, con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Ella lo abrazó, y yo levanté mi copa, brindando por un futuro que no me incluía. Esa noche, después de que se fueran, rompí los platos de la cocina, uno a uno. El sonido de la porcelana hecha añicos ahogando mis sollozos. Eres un cobarde, me dije al espejo, viendo un rostro demacrado que apenas reconocía. Pero el cobarde no era solo yo, era él, que me amaba en secreto mientras construía una vida falsa. Y así, en el corazón de Granada, donde el pasado susurra en cada piedra, mi Vic ACHAM se convertía en una tormenta contenida. Esperaba el rayo que lo iluminara todo, sin saber que vendría de la forma más cruel. Los días siguientes al anuncio fueron un limbo de sonrisas forzadas y silencios cargados. Héctor intentaba compensarlo a su manera, trayéndome aceitunas de las huertas de su familia, o invitándome a caminatas por el Paseo de los Tristes, donde el sol se reflejaba en el agua como un espejismo. Sé que duele, Mario. Pero esto es lo que se espera de mí. Laura. Ella es la normalidad. Le respondí con un silencio que pesaba más que palabras, porque ¿cómo explicarle que su normalidad era mi muerte lenta? En cambio, le entregué Adiós en silencio, la canción que había escrito en mi agonía. La leyó en voz alta, su voz quebrándose en el estribillo, te dejo ir, como el río al mar, sin olas ni adiós. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y por un momento, pensé que lo había roto. No puedo cantarla, murmuró. Es demasiado real. Pero la cantó, por supuesto. En un concierto benéfico en el Palacio de Congresos, con Laura en el público, hinchada ya por el embarazo. El Albaicín entero habló de ella, Héctor está en su mejor forma,
pero esa letra duele como un navajazo. Yo estaba en el backstage, ajustando su corbata, mis dedos temblando contra su cuello. «Hazlo por mí», le pedí, y él asintió, con ojos que suplicaban perdón. Cuando terminó, el aplauso fue ensordecedor, pero para mí fue solo ruido. Salí a la calle, el frío de noviembre mordiéndome la piel, y caminé hasta la catedral, donde me arrodillé en una banca vacía, rezando a un Dios que nunca había creído del todo. Si existes, haz que pare. La sociedad granadina, con su mezcla de devoción y chismorreo, empezó a oler la podredumbre. En el mercado de San Agustín, las vecinas cuchicheaban: «¿Has visto a Mario?». Pálido como un fantasma, y siempre solo. Mi madre me arrastró a misa en la Basílica de San Juan de Dios, donde el sacerdote sermoneó sobre los pecados de la carne. El hombre debe someterse a la voluntad divina, no a sus pasiones desordenadas. Salí de allí asqueado, sintiendo el peso de siglos de represión en mis hombros. Héctor, mientras tanto, se hundía en la culpa, llegaba ebrio de ensayos, me besaba con desesperación, y luego se iba al amanecer, dejando un vacío que yo llenaba con más canciones. Puñal de cristal, sobre heridas que brillan antes de cortar. El embarazo de Laura avanzaba, y con él, las presiones se multiplicaban. Su familia, de abolengo malagueño, organizó una cena en el Hotel Alhambra Palace, con vistas a la fortaleza nazarí que parecía burlarse de nosotros. «Héctor, hijo, este niño será tu legado», dijo su padre, un empresario de olivareros, alzando la copa de manzanilla. Yo era el amigo compositor, sentado al final de la mesa, sirviéndome porciones mínimas de jamón ibérico que se atragantaban en mi garganta. Laura, radiante en su vestido de gasa, ponía mi mano en su vientre: «Siente, Mario, es un patadita». Y yo sonreía, fingiendo alegría, mientras por dentro gritaba. Héctor me miró entonces, suplicante, y supe que él también estaba atrapado en esta farsa. Después de la cena, en el jardín del hotel, bajo las estrellas que salpicaban el cielo como notas olvidadas, me confesó: «No la amo, Mario. No como a ti». ¿Pero qué vida tendríamos? Mi carrera, mi familia. Todo se derrumbaría. Lo abracé allí, en la sombra de un naranjo, sus sollozos ahogados contra mi pecho. «Entonces déjame ir», le susurré, pero él negó con la cabeza, aferrándose como un náufrago. Esa noche, en el piso, hicimos el amor con una urgencia que rayaba en la violencia, como si quisiéramos grabarnos en la piel del otro antes de que el mundo nos separara. Al alba, mientras él dormía, escribí en mi libreta: «El amor verdadero no pide cadenas». Pero las cadenas se apretaban. Mi trabajo como compositor freelance se resintió, las discográficas pedían letras más comerciales, menos introspectivas. «Mario, haz algo alegre, como para la radio», me dijo mi agente en una llamada desde Sevilla. Rechacé ofertas, aislándome en el piso, donde las paredes parecían cerrarse. Mi hermana Carmen vino una tarde, con una bandeja de pestiños caseros. «Estás destruyéndote, Mario. Por un hombre que no te merece». Le conté sobre la cena, sobre el niño en camino, y ella me abrazó, furiosa. «Ese cabrón te está matando. Habla con él, o aléjate». Sus palabras fueron un bálsamo y un veneno. Quise creer que podía salvarnos, pero el miedo me paralizaba. Navidad llegó como una bofetada. La ciudad se engalanó con luces en el paseo del Salón, belenes en cada plaza, y el olor a turrón invadiendo las calles. Héctor y Laura pasaron la Nochebuena con su familia en una finca en La Vega, y yo, solo, en una taberna del Campo del Príncipe, bebiendo anís hasta que el mundo girara. Un grupo de flamencos aficionados me reconoció: «Eres el que escribe para Héctor. Cántanos algo». Improvisé una copla amarga, sobre amores que se pierden en la niebla, y ellos aplaudieron, ajenos a mi dolor. Al volver al piso, encontré una nota de Héctor: «Te echo de menos. Vuelve pronto». Lágrimas cayeron sobre el papel, emborronando la tinta. El año nuevo trajo una falsa esperanza. Héctor grabó un dueto con un artista de Jerez, y me pidió que escribiera la letra. «Hazla nuestra», suplicó en el estudio de grabación en el Zaidín. Compuse Dos almas en la noche, sobre amantes que se encuentran en la oscuridad, robando momentos al destino. Él la cantó con tal pasión que el productor lloró. «Esto es oro, Héctor». Y lo era, pero para mí era veneno.
Esa noche, celebramos en el parapeto del carbón, con vistas al río, y por un instante, fingimos que éramos libres. Bailamos un zapateado improvisado, sus pies marcando el ritmo contra los míos, y reímos como en los primeros días. Pero al amanecer, la realidad volvió. Laura lo esperaba en casa con náuseas matutinas. La de Nenen se acumulaba como la humedad en las cuevas del Sacromonte. Yo rechazaba invitaciones, mentía a mi familia sobre un nuevo amor que no existía, y componía en frenesíes que me dejaban exhausto. Héctor, por su parte, se volvía irritable, discusiones tontas sobre la ropa tirada o la guitarra desafinada, que eran en realidad gritos mudos de frustración. Una noche, después de una pelea, me gritó: «Deja de mirarme como si fuera tu verdugo. Yo también sufro». Le respondí con calma mortal: «No eres mi verdugo, Héctor. Eres mi canción inacabada». Se fue dando un portazo, y yo me quedé mirando la puerta, el eco resonando como un lamento flamenco. Semanas después, en febrero, el invierno granadino nos golpeó con lluvias torrenciales que convertían las calles en ríos. Estábamos en el piso, oyendo el agua golpear las ventanas, cuando Laura llamó: «El bebé se mueve mucho. Venid a la ecografía». Fuimos los tres, en su coche, el silencio espeso como la niebla. En la clínica del Hospital San Cecilio, la doctora untó gel en su vientre y mostró la pantalla. Un corazón latiendo, diminuto y feroz. «Es un niño», anunció. Héctor palideció, yo tragué saliva, y Laura rió, ajena a la tormenta en nosotros. En el pasillo, él me tomó la mano: «Mario, ¿qué hemos hecho?». «Lo que la sociedad dicta», respondí, soltándome. Esa fue la primera grieta visible en nuestra fachada. Y mientras la lluvia seguía cayendo, yo supe que la Vica CH no era solo suya o mía, sino de todos. De Granada, con sus murallas invisibles, de las familias que nos moldeaban como arcilla, de un amor que ardía pero no iluminaba. Compuse Lluvia de promesas, sobre gotas que caen sin regar el alma, y la guardé para mí. El de Nenen era un volcán dormido, esperando la erupción. La primavera irrumpió en Granada con la ferocidad de un toro en la vega, cubriendo las calles de azahar y promesas falsas. El vientre de Laura crecía, y con él, las expectativas: bodas planeadas en la catedral, bautizos en San Jerónimo, un futuro pintado en tonos de normalidad burguesa. Héctor se mudó con ella a un piso en el centro, cerca de la plaza de Beiber Rambla, dejando nuestro viejo nido en el Realejo como un cascarón vacío. «Es temporal, Mario. Solo hasta que nazca», me juró en la última noche, mientras empaquetaba su ropa, el olor de su colonia impregnando el aire como un adiós. Le creí, o quise creerlo, porque el vacío sin él era un abismo que me aterrorizaba. Mis días se volvieron un ciclo de aislamiento y creación febril. Por las mañanas, caminaba por el mirador de San Nicolás, contemplando la Alhambra como un amante perdido, y por las tardes, me enclaustraba en una buhardilla alquilada en el Albaicín, donde la luz filtrada por las rejas pintaba sombras en mis partituras. Compuse furiosamente: espinas de rosal, sobre bellezas que hieren al tocarlas, eco del Darro, sobre ríos que llevan secretos al mar. Ninguna era para él, eran para mí, un exorcismo en versos que nadie oiría. Mi agente, desesperado, me presionaba: «Mario, el disco de Héctor necesita más material. Él te lo pide». Rechacé, con una frialdad que me sorprendió incluso a mí. «Dile que busque otra musa». La ciudad, siempre chismosa, empezó a murmurar. En el Café Baraca, donde todo había empezado, Pablo el fotógrafo me acorraló con un café solo: «La gente habla, Mario. Dicen que tú y Héctor». Lo corté: «Dicen mentiras». Pero por dentro, ardía. Una noche, borracho de vino de Rute, llamé a Héctor desde una cabina en la puerta de Elvira. «Ven a mí. Olvida esa farsa». Su voz, al otro lado, era un hilo tenso: «No puedo, Mario». «¿El niño?». «Laura». Colgué, el auricular golpeando como un puñetazo, y vomité en la acera, el sabor ácido mezclándose con el de mis ilusiones rotas. Mi familia, ajena pero intuitiva, intervino. Mi madre, con su rosario en la mano, me visitó en la buhardilla, trayendo un cocido que se enfrió intacto. «Hijo, estás consumido. ¿Es por una mujer? Dime, y te ayudo a rezar». Mentí, hablando de un desamor genérico, y ella me bendijo:
sus ojos llenos de sospechas no dichas. Carmen, más directa, llegó esa misma semana con una botella de Pacharán. Sé que es un tío, Mario. Y sé que es Héctor. Sal de ahí, o te ahogarás. Lloré en sus brazos, confesando fragmentos, los besos robados, las canciones como puentes frágiles, el niño como cadena. Ama tu verdad, me dijo, o te devorará. Sus palabras fueron semillas en suelo árido, germinaron lento, pero seguro. Héctor, desde su nueva vida, me bombardeaba con mensajes, fotos de ecografías, invitaciones a cenas, como amigos. Fui a una, en un restaurante de la Carrera del Darro, con vistas al río que murmuraba conspiraciones. Laura, radiante a sus 7 meses, charlaba de nombres, Miguel, como su abuelo, mientras yo picoteaba el salmorejo, el tomate quemándome la lengua. Héctor, bajo la mesa, rozó mi rodilla con la suya, un gesto eléctrico que me erizó la piel. Perdóname, articuló sin sonido, y yo asentí, traicionándome de nuevo. Esa noche, solo, escribí traición al alba, sobre toques que queman más que besos. El calor del verano andaluz nos sofocó a todos. Granada se vació de turistas, pero el peso en mi pecho crecía. Rechacé un contrato para componer para una serie de TVE sobre flamenco, alegando bloqueo creativo. En realidad, era bloqueo emocional, cada nota me recordaba a él, cada acorde era un eco de su voz. Me uní a un grupo de terapia LGBT en el Centro Municipal Julio Romero de Torres, un sótano discreto donde hombres como yo compartían cicatrices. Soy invisible en mi propio amor, confesé en la primera sesión, y un chico de Motril, con tatuajes de rosas espinosas, asintió, la invisibilidad es el peor armario. Sus historias, rechazos familiares, palizas en barrios obreros, me hicieron sentir menos solo, pero no menos roto. Agosto trajo la tormenta literal, una tromba de agua que inundó el Genil, cerrando carreteras y cancelando el Festival de la Guitarra. Héctor me llamó desde su piso, pánico en la voz, Laura ha roto aguas. Es prematuro. Corrí al hospital, zigzagueando por calles convertidas en canales, el agua salpicándome como lágrimas divinas. En la sala de partos del Virgen de las Nieves, esperé horas, empapado, mientras él iba y venía, blanco como la sábana. El niño nació al alba, 3 kilos de vida frágil, con los ojos de Héctor. Es perfecto, murmuró él, exhausto, y yo lo abracé por primera vez en meses, oliendo a desinfectante y a nuevo comienzo. Laura, desde la cama, sonrió débil, gracias por venir, Mario. Eres familia. Pero la familia es un lazo que ahoga. En las semanas siguientes, Héctor se dividió, días con el bebé, noches conmigo en la guardilla, donde follábamos como animales heridos, susurros de «te necesito» entre jadeos. Esto no puede seguir, le dije una madrugada, mientras fumábamos en la ventana, el albaicín dormido abajo. El niño te necesita entero. Él lloró entonces, un llanto gutural que estremeció las paredes, tú me necesitas a mí. Y tenía razón, pero el amor tóxico no es amor, es adicción. La DNN alcanzó su pico en septiembre, con la llegada de la vendimia. Fuimos a las viñas de su familia en la Contraviesa, fingiendo normalidad. Él cargaba al bebé en un fular, Laura recolectaba uvas con las vecinas, y yo, apartado, observaba cómo el sol teñía todo de oro falso. Esa noche, en la bodega familiar, con el mosto fermentando, Héctor me arrastró a un rincón oscuro, cásate conmigo, en secreto. Vivamos así. Reí, amargo, ¿y el niño? Tu legado. Se calló, y en ese silencio, vi el abismo. De vuelta en Granada, la ciudad bullía con la feria del Corpus, procesiones y danzas que contrastaban con mi alma en luto. Compuse Cadenas de azahar, sobre promesas que marchitan, y se la envié anónima a su correo. Él la cantó en un recital íntimo en las cuevas Los Tarantos, dedicándola a un amor perdido. El público, conmovido, no sabía que era mi funeral. Yo, desde la penumbra, sentí el primer atisbo de libertad, el dolor ya no me definía, me liberaba. Pero la verdadera Vince aún acechaba, lista para explotar. El otoño pintó Granada de ocres y rojos, como si la ciudad sangrara por mis heridas abiertas. El niño, al que llamaron Miguelito, crecía rápido, un recordatorio vivo de la farsa que nos ataba. Héctor equilibraba paternidad y gira por las provincias, Córdoba, Sevilla, Málaga, siempre con Laura de escudo y yo de sombra.
Me enviaba demos de canciones a medio hacer, pidiendo tu toque mágico, y yo las pulía en la guardilla, infundiéndoles el veneno de mi resentimiento. Vuelve a casa, me escribía en mensajes a las 3 de la mañana, y yo borraba, respondiendo con silencios que él interpretaba como perdón. Pero el perdón es un lujo que no podía permitirme. En el grupo de terapia, compartí mi dilema, lo amo, pero me está matando. El terapeuta, un hombre maduro con acento murciano, me desafió, el amor no mata, el miedo sí. ¿Qué temes más, perderlo o perderte? Sus palabras se clavaron como un cante hondo, y empecé a journaling, llenando cuadernos con confesiones crudas. Héctor, eres mi verso favorito y mi coma final. Carmen me animaba a salir, a ligues casuales en el planta baja, pero cada roce con un desconocido me recordaba su tacto, único e irreemplazable. La Vince estalló en noviembre, durante el Festival Internacional de Jazz en el García Lorca. Héctor estaba en el cartel principal, con un set que incluía mis últimas composiciones. Laura no pudo ir, el resfriado de Miguelito la retenía, así que me invitó como colaborador. El auditorio bullía, turistas, locales, flashes de cámaras. Subí al escenario para el encore, rasgueando la guitarra mientras él cantaba Cadenas de Azahar, nuestra canción prohibida. El público enloqueció, coreando el estribillo, y en el clímax, improvisé una estrofa. En las calles de Granada, un amor se quiebra en dos /diagonal, uno para la luz, otro para el adiós. Héctor titubeó, su voz quebrándose, pero terminó con maestría. Abajo, aplausos, arriba, en el camerino, el infierno. ¿Qué coño ha sido eso?, me espetó, cerrando la puerta con llave, su rostro una máscara de furia y miedo. Una verdad, respondí, quitándome la chaqueta empapada de sudor. No más mentiras, Héctor. No más canciones para tu vida falsa. Él se derrumbó entonces, sollozando contra mi pecho, no sé cómo parar. Laura lo sabe todo, se lo confesé hace meses. Me odia, pero se queda por el niño. El mundo se detuvo. Lo sabe, murmuré, el shock congelándome. Sí. ¿Y tú? Tú eres el secreto que no puedo soltar. Lo empujé entonces, no con fuerza, sino con la certeza de quien toca fondo. Entonces suéltame tú. Salí del camerino como un sonámbulo, ignorando los parabienes de fans y colegas. Afuera, la noche granadina me recibió con un viento frío que cortaba como navaja. Caminé sin rumbo, por el paseo de los tristes, el darro rugiendo abajo como mi pulso desbocado. El secreto expuesto no liberaba, aplastaba. Laura lo sabía. ¿Cuánto? ¿Desde cuándo? Imágenes me asaltaron, sus sonrisas en cenas, sus toques en mi brazo, todo fingido. Me detuve en el puente Genil, contemplando el agua negra, y por un segundo, el salto pareció fácil. No, me dije, aferrándome a la barandilla. No por él. Llegué a la guardilla al amanecer, temblando, y llamé a Carmen. Todo se ha ido a la mierda, sollocé, y ella vino, trayendo café y su pragmatismo andaluz. Llama a un abogado. Corta lazos. Y escribe tu historia, Mario, no la de él. Pasé el día en cama, el teléfono vibrando con mensajes de Héctor, perdóname. Hablemos. Los leí todos, cada uno un puñal, hasta que lo bloqueé. El silencio posterior fue ensordecedor, un vacío que dolía más que el ruido. Días después, el escándalo estalló en las redes locales. Un tuit anónimo, quizá de un técnico del festival, filtró un audio del camerino, fragmentos de nuestra pelea, mi voz ronca gritando basta de farsa. El Ideal tituló, polémica en el jazz, ruptura en el dúo Héctor Mario. Chismes en el Diario de Granada hablaban de tensión creativa, pero el submundo bohemio sabía la verdad. Llamadas de mi agente, estás en llamas, chico. Usa esto para tu carrera. Rechacé entrevistas, encerrándome, el mundo afuera un torbellino que me mareaba. Héctor intentó verme, flores en la puerta, notas garabateadas en partituras. Sin ti no canto, decía una. Las quemé en el fregadero, el humo negro subiendo como mis demonios. Laura me escribió, un mensaje seco, sé lo nuestro desde el principio. Por favor, déjalo en paz. ¿Por el niño? Lágrimas cayeron sobre la pantalla, no era odio lo que sentía por ella, sino lástima compartida. Éramos víctimas de su mismo verdugo, el miedo al que dirán.
El AI llegó en diciembre, con la primera nevada en Sierra Nevada. Subí solo a las pistas, alquilé esquís que no usé, y me senté en la estación superior, el blanco infinito burlándose de mi caos. Llamé a mi terapeuta desde allí, me he roto, Doc. No sé cómo recomponerme. Paso a paso, respondió. Empieza por el primer verso de tu nueva canción, Uno sin él. Bajé esa noche, exhausto, y por primera vez en meses, dormí sin pesadillas. El dolor era aún agudo, pero ya no paralizante, era un recordatorio de vida. Granada, testigo impasible, seguía su ritmo, mercadillos navideños en el Baby Rambla, villancicos en las calles, luces que parpadeaban como esperanzas titubeantes. Yo empecé a salir, no a ligar, sino a respirar, cafés en el Posada del Veneno, paseos por el Generalife, donde los jardines susurraban secretos de amores antiguos. Compuse fragmentos sueltos, no para discos, sino para mí, renacer en cenizas, sobre fénix que emergen de sus propias llamas. El Telit daba paso a una nam claridad, había amado, había perdido, y seguía aquí. Pero el turning point no terminaba allí, era el preludio al clímax que nos confrontaría a todos. Héctor, en su aislamiento, empezaba a pagar el precio de sus medias verdades, y yo, en el mío, aprendía que soltar no era rendirse, sino renacer. Enero trajo el deshielo, literal y metafórico, con lluvias que lavaban las calles de Granada pero no mis cicatrices. El escándalo del festival se diluyó en nuevos chismes, un robo en la Alhambra, un político corrupto, pero para mí, era una herida abierta que supuraba. Héctor lanzó un single improvisado, Sombra Mía, una balada cruda que sonaba a mi voz, aunque él la cantara. Las radios lo pinchaban sin parar, y las letras, te busco en cada nota, pero solo encuentro eco, eran un grito de auxilio disfrazado de arte. No lo escuché entero, corté la radio en el estribillo, el corazón latiéndome como un tambor flamenco desbocado. Laura lo dejó una semana después del lanzamiento. Lo supe por Pablo, que me envió un enlace a un artículo en Sur Digital, Crisis en la pareja de Héctor. ¿El compositor Mario el detonante? Ella se mudó a Málaga con Miguelito, citando diferencias irreconciliables. Héctor me llamó desde un número desconocido, voz rota por el insomnio, la he perdido todo. Ven, por favor. Dudé, el teléfono ardiendo en mi mano, pero colgué. No más rescates, me repetí, como un mantra. En cambio, acepté una oferta para componer la banda sonora de un corto sobre el exilio gitano, mi primer trabajo independiente en años. Era catártico, versos sobre huidas forzadas, amores truncados por fronteras invisibles. La ciudad parecía conspirar para reunirme con él. En el mercado de las flores, durante San Cecilio, lo vi comprando claveles rojos, ojeras profundas como surcos en la vega. Nuestras miradas chocaron, y él avanzó, suplicante, Mario, hablemos. Solo una vez. Lo seguía a un banco en la plaza de la Trinidad, el sol filtrándose por las hojas de los plátanos como cuchillos de luz. Lo jodí todo, confesó, manos temblando sobre las rodillas. Laura se fue porque no podía competir con un fantasma. ¿Contigo? Le respondí con calma ganada a pulso, no era una competencia, Héctor. Era una verdad que negaste. Lágrimas surcaron su rostro, y por un instante, quise borrárselas, pero me contuve. Te amo, murmuró. Siempre lo supe. Ese siempre fue el detonante del clímax. Esa noche, en la buhardilla, lo esperé con una botella de fino y mi guitarra. Entró como un ladrón, empapado por la llovizna, y nos sentamos en el suelo, el instrumento entre nosotros como un juez. Canta para mí, le pedí, y él eligió a Dios en silencio, la primera que le negué. Su voz, áspera por el desuso, llenó el espacio, te dejo ir, como el río al mar. Cuando terminó, el silencio fue ensordecedor. Ya no soy tu compositor, dije, voz firme. Escribe tu propio final. Él negó, aferrándose a mi mano, sin ti, no hay canción. Lo confronté entonces, desnudando el alma en palabras que había guardado años, me usaste, Héctor. Mis letras eran tu máscara, mi amor tu escudo contra el mundo. Pero yo no soy accesorio. Soy hombre, con grietas y todo. Él sollozó, admitiendo, tenía miedo. De mi familia, de la prensa, de ser el maricón que mi madre maldijo. Lo abracé, no por piedad,
sino por compasión compartida. El miedo nos robó a los dos. Pero yo elijo vivir. Esa noche, no hubo sexo, solo honestidad cruda, horas hablando de sueños rotos, de un niño que merecía un padre entero, de Granada como cárcel y liberación. Al alba, lo mandé ir, ve a Málaga. Sé padre. Y si algún día cantas de verdad, que sea por ti. Él se fue, dejando la guitarra como ofrenda. Toqué un rasgueo solitario, el sonido reverberando en las vigas, y lloré no de dolor, sino de alivio. El clímax no fue un grito, fue un susurro de libertad, el momento en que rechacé la HY sin eterna por una vida propia. Días después, empecé terapia individual, caminando por el Genil al atardecer, dejando que el agua se llevara los lastre. Compuse Libre al fin, una copla Abbed para un festival local, y la canté yo mismo en el tablao flamenco Los Remedios, mi voz temblorosa pero mía. El público aplaudió, y por primera vez, sentí que era para mí. Héctor pagó su precio en soledad, canceló giras, se internó en una clínica de desintoxicación en Marbella, el alcohol había sido su nuevo vicio, y su madre lo visitó, no con maldiciones, sino con un abrazo gitano: hijo, el flamenco duele, pero cura. Laura, desde Málaga, le concedió visitas al niño, pero el puente estaba quemado. Yo, mientras, florecí, colaboraciones con artistas jóvenes del Sacromonte, un artículo en La Opinión de Granada sobre el compositor que se reinventa. No era venganza, era renacimiento. La primavera volvió, con procesiones de Semana Santa que llenaban las calles de incienso y penitencia. Participé en una, no como flagelante, sino como observador, el capirote recordándome las máscaras que había llevado. Carmen me presentó a un pintor del Albaicín, Javier, con ojos verdes como el darro y una risa que no dolía. No era amor aún, solo posibilidad, cafés en el Mirador de Valparaíso, charlas sobre arte sin subtextos ocultos. Eres fuerte, Mario, me dijo una noche, y creí. El Cao Trao se asentó en una paz frágil, pero real. Héctor reapareció en un concierto benéfico por los damnificados del Genil, solo con su guitarra, cantando Sombra mía dedicada a quien me enseñó a soltar. No fui, lo vi en YouTube, su voz más cruda, más auténtica. Lágrimas mías, pero de cierre. Granada, con su Alhambra eterna, me susurraba, has sobrevivido. Y en ese susurro, encontré el valor para el siguiente paso, una vida sin cadenas. El verano de 2026 llegó suave, con brisas de la Alpujarra que olían a tomillo y libertad. Mi banda sonora para el corto ganó un premio en el Festival de Cine de Granada, un modesto trofeo de cristal que brillaba en la buhardilla como un faro. Mario, el alma del flamenco moderno, titulaban los periódicos locales, y por primera vez, el elogio no sabía amargo. Viajé a Sevilla por trabajo, componiendo para un tablao en Triana, y allí, en las orillas del Guadalquivir, escribí mi primera canción explícitamente queer, Besos en el viento, sobre amores que no piden permiso. La grabé con un coro de voces diversas, y se viralizó en TikTok entre la juventud andaluza, un himno sutil para los invisibles. Héctor, desde Málaga, reconstruía pedazos. Me escribió una carta, sí, en papel, como en los viejos tangos, sellada con cera roja, gracias por ser mi verdad, aunque doliera. Miguelito pregunta por él, tío de las canciones. Un día, se las cantaré todas. La leí en el Puente de los Suspiros, el Darro testigo, y respondí con una postal, cántaselas con orgullo. Y vive. No era cierre total, era un puente tendido, no para cruzar, sino para admirar desde lejos. Él volvió a los escenarios, ahora con letras propias, crudas y confesionales, ganando fans que veían en él no al ídolo, sino al hombre roto y rehecho. Laura, en su nueva vida, lo coparentalizaba con distancia digna, y el niño crecía entre dos mundos, ajeno aún a las tormentas pasadas. Yo, por mi parte, me mudé a un piso luminoso en el Carmen de los Mártires, con balcón al Generalife y espacio para una guitarra nueva. Javier se convirtió en compañero, no salvador, sino igual, con sus propios fantasmas de un divorcio reciente. Cocíamos gazpacho en domingos perezosos, bailábamos sevillanas en fiestas del barrio, y por las noches, compartíamos silencios cómodos, sin la urgencia de lo prohibido. Eres mi copla favorita, me dijo una vez, y reí, porque ya no necesitaba ser la única. La familia se adaptó a trompicones. Mi madre, tras una misa por intenciones especiales, me abrazó en la cocina, hijo, sea lo que sea,
eres mío. Mi padre gruñó algo sobre tiempos modernos, pero me regaló una edición antigua de Lorca, un gesto torpe de aceptación. Carmen, mi aliada eterna, organizó una cena con primos y tíos, donde conté mi historia en sorbos de Ribera del Duero, no como drama, sino como copla vivida. Hubo silencios, alguna lágrima, pero al final, brindis. Por los amores que nos forjan, dijo mi hermana, y el tintineo de copas fue música. Granada, mi eterna amante caprichosa, me devolvió el favor, colaboraciones con el conservatorio, talleres para jóvenes artistas LGBT en el Centro de Iniciativas Juveniles, donde enseñaba que las canciones no mienten, solo revelan. Un día, en el Sacromonte, encontré a un chaval de 16 escribiendo versos en una cueva. Me da miedo decírselo a mi padre. Le di mi libreta vieja, escribe primero. El resto vendrá. Su sonrisa fue mi mejor pago. El Deam se asienta en lo cotidiano, mañanas de café en la Plaza Nueva, tardes rasgueando en la terraza, noches con Javier viendo las estrellas sobre la Alhambra. No todo es perfecto, a veces, una canción en la radio me apuñala, o un sueño trae su rostro, pero el dolor es ahora un tatuaje desvaído, no una herida abierta. Me pregunto, ¿en quietos atardeceres, fue amor o lección? ¿Traición o bendición? Y la respuesta, como una copla bien cantada, no necesita palabras. Solo el eco de haber vivido, de haber soltado, de haber amado lo suficiente para dejar ir. En Granada, donde los ríos cantan secretos y las piedras guardan suspiros, sigo componiendo. No para él, no para nadie. Para el hombre que soy ahora, libre, entero, con el corazón abierto al siguiente acorde. ¿Y si el amor verdadero no es poseer, sino soltar? Ahí radica la verdadera melodía.